Sì, allora sei stato uno dei precursori del Nouveau Cirque in Francia e volevo che ci raccontassi questo momento storico che noi abbiamo vissuto poi più tardi in Italia, solo di riflesso. Oui, j'étais un des premiers précurseurs, il y en avait 6, 7 en même temps. È stato il primo, non forse solo il primo, ce n'erano 6 o 7 contemporaneamente, Et on ne se connaissait pas, non si conoscevano, ce qui nous plaçait quand même sur une belle liberté, quoi. quello che gli dava comunque una notevole libertà e indipendenza. Alors moi je sais que j'ai réagi, j'ai été vers le Nouveau Cirque, ça a été comme une réaction de choses que je voulais pas. Lui sa che la sua reazione indirizzata verso il Nouveau Cirque era perché era una cosa che non voleva. C'est-à-dire qu'il y avait des choses dans le théâtre que je trouvais fausses, Cioè, c'erano delle cose nel teatro che lui trovava finte, des choses dans le cirque traditionnel qui ne me concernaient pas. delle cose nel circo tradizionale che non lo riguardavano. Et je crois que c'est comme ça, par une succession de refus, mais en gardant ce qu'il y avait de bon, que j'ai trouvé un mélange, quoi. E pensa che proprio per questo rifiuto ha tenuto le cose che trovava buone e che quindi ha preso. Mais je pense qu'on n'a rien inventé, en fait, hein. On a réinventé quelque chose, c'est tout simplement. Parce que le cirque, traditionnellement, c'est d'avoir mis sur un même lieu des gens qui n'auraient jamais dû se rencontrer. Infatti pensa di rien inventé o réinventé. Réinventer quelque Sì, chose, c'est tout. dice che semplicemente è stato reinventato qualcosa perché prendendo delle cose che già nel circo esistevano. Et le Nouveau Cirque, on a fait quoi? Dans le temps, dans le cirque traditionnel, on a mis sur la même piste des cavaliers, des jongleurs, des funambules. Avant Philippe Astley en Angleterre, ça s'était jamais vu. Quindi quello che loro hanno preso sono degli stili, delle tecniche già conosciute, quindi la giocoleria, l'acrobatica, e Philippe Astley, qui est celui qui, historiquement, en 1850, a créé le cirque contemporain, quoi. Ecco, questo Philippe Astley è quello che ha creato il circo contemporaneo. Et donc nous, dans les années 70, E quindi negli anni 70 on a mis sur le même lieu des arts qui ne se croisaient pas. abbiamo messo nella stessa situazione, nello stesso luogo, delle arti che in realtà non si incrociavano, non si erano mai incrociate. On a été chercher des musiques dans le jazz, Siamo andati a cercare delle musiche nel jazz, on a été chercher des raccords ou des liens dans la danse contemporaine. abbiamo cercato dei rapporti, dei legami nella danza contemporanea, On a été réinventer des rapports au public, siamo andati a reinventare dei rapporti con il pubblico. c'est-à-dire que la piste, le cirque, c'était une piste ronde. Nous, on s'est dit qu'il y avait peut-être d'autres rapports au public à inventer. Cioè, siccome la pista è rotonda, noi abbiamo pensato che c'erano degli altri rapporti che si potevano creare con il pubblico. Pour moi aussi, le spectacle en général, mais le cirque, ce que j'aime dans le cirque, Per lui lo spettacolo in generale e comunque quello che ama nel circo c'est qu'un artiste de cirque, il peut fonctionner sur 360 degrés. è che un artista di circo può funzionare a 360 gradi. Il peut grimper, voler, sauter. Può arrampicarsi, volare, saltare. Et donc ça, c'est un vocabulaire qui est très très riche E quindi questo è un vocabolario che è molto molto ricco et qui peut véhiculer de très belles images e che può accompagnarci nella direzione di immagini molto molto belle e vive. et puis aussi qui induit des rythmes qui sont modernes. E poi anche il fatto che porta dei ritmi che sono moderni. Parce que maintenant, on vit à l'époque de la vidéo, tu vois. On vit à l'époque de l'image. Siccome viviamo nell'epoca della video e delle immagini, Et donc on est habitué à un foisonnement de mouvements. e siamo abituati a foisonnement, C'est-à-dire, tu vois, comme une explosion de mouvements. un'esplosione di movimenti. Et le cirque permet ça. Et c'est les seuls artistes qui peuvent
apporter ça, quoi. E il circo permette questo e sono i soli artisti che possono portare queste immagini. E quando avete cominciato a fare cose diverse, il pubblico come ha reagito? Quand vous avez commencé à faire des choses différentes, le public, comment il a réagi? Alors le public réagissait très très bien, Il pubblico reagiva molto bene, les gens de métier beaucoup moins. ma gli addetti al mestiere reagivano molto, molto male. Voilà, mais voilà, c'était pas grave. Però non era molto importante. Maintenant, il existe des gens qui choisissent le cirque traditionnel et c'est un art qui a ses codes et Adesso ci sono delle persone che scelgono il circo tradizionale ed è un'arte che ha i suoi propri codici. quand on fait des choses artistiques, on remet en cause ce qui existe. Quando facciamo delle cose artistiche mettiamo in dubbio le certezze di quello che stiamo recitando. Mais ça ne veut pas dire qu'on doit le détruire. Ma non è detto che lo dobbiamo distruggere. Le nouveau cirque s'appuie sur le cirque traditionnel. Il nuovo circo si appoggia C'est sul pour ça circo que, tradizionale. pour moi, on n'a pas inventé une chose, on a fait évoluer un art qui s'était... Per quello che dice che per lui non è stato inventata una nuova arte, ma è semplicemente modificata.